Chini Tiprasa rok taibu pro khasisina shala social media kha wala tongai kha dor motiye yang koboni dofa ayang nani borok fanya rok tong thokjak tongbai khe Tiprasa rok sia khasiya boibai thungjak tongbo kuno reaction na grei nijiba nijisimi Tiprasa wa Tiprasimi wala lai tonglai ni runggu dorok social media rok kaisa viral tongmani no ayang nani fanya rok no tesa jaga rona ni bage West Tripura ni MD do kaisa application ni mani inke Tiprasa rok biang thaka hano Chini ha kemai tongo dini chini edisi Tiprasa ni bagi khadijak tongmani o jaga o tabu 20% borok ni dofani borok tongo ayang nani fanyaro hinge o jaga o tebo borok tisok hakai tei busuk Tiprasa rok ni jaga tei Tiprasa rok ni matai shokta rok tei busuk kemano borok kai phale jaw wana no kiching michik khaina tong phale jaw wana ulo hakai dalan building kotor bongni khei ngai thangnai chini Tiprasa rok kai tomsa o jaga mukhitung phalnai ngai ta hasung ni nahari mukhitung phalnai ro amti khai kuno development dangkha jung Tiprasa rok separate state chanmani amu meaning kha jati divide jung jati onyong ni sanmaya chini Tiprasa rok ni tong thai nok rok belai ke hamya lama rok thang phailai su khanya ni belai ke jungjalo development create chini Tiprasa rok ni area ong ngake amuri bagi se jung separate state chana nango bubagra song amuri bagi ni separate state chanlai tonglai yu ngo Tiprasa no kiching misiko tongnai masa yama ningya bong bagi ke so wanchungnai amorong bagi ke government kuno scheme da tubu Tiprasa rok na haidar ma khayo bon ST cancel ma khanya hini rally khanya ni meeting khanya ni ke rang ri manu tabo Tiprasa hasuko tongnai tuima ningya lama kaham kre borong no khai Tiprasa rok tabo habong kuchu kawe tuima khogo borong ar current kre supply kre minister hanjang na ro borong na sigya nijini bohok che thamu ke tongo chongmare ha ke election gana khakai boot chani di minister rong ni kam amsungno ayang nar ni bodol khai chini Tripura hau phai jong na ro kam ke ke sane sikri khe tabo taisa ke bangma si bangai ayang na refiner rok sin Tiprasa rok ni jaga khai thop jabana tongla hingke somni chaya tomong bai amtui chini Tiprasa leader khoroksa khorang ni rong ni chaya bai ati ingu baksa buksu leader rok kaham tongo Tiprasa ni bagi hamkrai nyanya bo tongo haipana chini Tiprasa ni bising leader nai ke hamiana bisir bang bang kaham ke komsi tamni himbele jesapana scheme phadi nijisimi naraksana nayo jugya masaya rong no khai risiriya nainai di norok anti kami rok nugane bojesa party fan khai tong thung tabo Tiprasa society ni bising amtui mamang nugjago amoni bagini sin Tiprasa rok yok sama mana hingke tai hamkrai bo mana hingke amtui rok no yakarna nangnai Tiprasa rok joto thanchangna nangnai jaya sugya masaya rok no leader hanjangna rok niji naya karei borong no marinai kubuni to pharok ba jaga rok sekjangna nai tongo bo jung Tiprasa rok joto thanchake khorang tisaka ke kebo borok phano naragi meya Tiprasa rok ni kogrong no wanchugnya ke belai ke dukunango bufuru yok sama mano bufara hamkrai ingno wasa ke wanchugnya yo ang Tiprasa nga asa haimani lucky da na unlucky hinai kha tinini video amsuno bisike Tiprasa rok ni kok saka kai belai ke khau dukunango taw nimle chin Tiprasa rok belai ke tolaw klekjak haya da baya rok comment klai sala kha tinini video amsuno hambai